Halo, ketemu lagi sama Brother Sob Bali. Karena hari ini kita big sell engine SR400 ini. Dan hari ini engine ini udah sold out ke Gianyar. Dan hari ini kita disuruh kirim langsung ke Gianyar. Bingo. Jadi untuk hari ini kita packing dulu. Thank you buat bos gede udah percaya belanja di Brother Sob Bali. Salam dari kita, Brother Sob Bali.